Plijout a ra da Batrig Drean ar vuhez war ar maez. 20 vloaz zo, pa oa o labourat evit ar gevredigezh Spered ar Yezh, en doa dastumet troiennoù e brezhoneg e Bro an Alre, troioù-lavar diwar-benn al loened da skouer. Ha c'hoarvezout a ra bep seurt traoù e bed al loened me lâr deoc'h. Un tuchant e wir ur c'hrog ar ur yar aze, ben klevet 'meus un dra evit changement krog ur bolez ya àr ur c'hrog. An dañsañ eus lâret pe vez je peux changer un traoù quoi, vez tu groet el a-raok, un traoù deus chañjet neuze ben El a-raok. Enfin el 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 Ha setu an troiennoù-se dastumet en ul levr. Bremañ atav e vev an dud e-tal ur loened, neuze e vez gwelet o emzalc'hioù penaos e vivont. Ha neuze dre sellet doc'hte mod-se e vez implijet an traoù-se evit komz ag an dud, hag skeudennoù hag zo hag gomz d'ar re all ivez quoi, hag zo aes da gompren. Tu avais bon un tamm penaos e vez implijet ar fent lies evit lakaat traoù da gompren quoi. Hag evit ma vije farsus da vat al levr en deus goulennet Patrick digant e gomper Olier ober tresadennoù evit skeudennaouiñ an troiennoù. Ar portier buzhugenn a zo e-kreiz an afer hag a vo lonket gant un terrier. Ba, gant unan anezhe atav, met ne ouier ket c'hoazh gant perkani quoi. De me soñj emañ tost an dud doc'h al loened hag loened a zo ivez ur miloer evit an dud ben, evit en em gompren ivez quoi. Gober goap doc'h al loened a zo ur feson ha n'eo ket yon d'ober goap doc'h an dud, met gober goap doc'h an dud n'eo ket marse n'eo ket drouk an dra-se zo gober goap doc'h hon sieu, ar sieu hon eus-ni holl quoi. Bezoù kachet gete. Bout zo ur jo e ma lagad. Daou di àr ar mem askorn. Deñvedigeù he c'hrechte, glav ken 3D. Levr Patrick Drean hag Olier Berson de Loen en Large a zo bet embannet gant Ti Douar Alre ha Kerlenn Sten Kidna.